igama lami Olothando Dephane, ngingu-president of 2025. Into ebesiyistraykhela thina as students into yokuba kudala kuthiwa isikole sizakwakhiwa, asinaziklasi zofunela. Umzekelo ngoMarch besibhalele phansi komthi phaphana, amaphepha bephepetheka, so singakwazi ukubhala kakuhle. Then ke ngoku ngelentoza earlier this year kwaphinde kwakho istrike, kwathiwa noba na isikolo sizakwakhiwa but ilentoza i-financial iphelile, izawuphinde iqale ngokuphela. Fine, basinika ilentoza idate yoba nge-15 kaMeyi kuzabe sekuqala usetyenzwa. Nge-14 kaMeyi kwathiwa noba na masiye erhubusana siyosabela, banomyalezo bafuna sixelela wona. Then saya nge-14 since ngengomsabi 15 xa sifikayo safika sawoya uMr Jonathan, sambuza uMr Jonathan wathi uMr Jonathan akanazo iimpendulo aziphendula zona. Wafowunela uMr Casper ngolentoza nge-WhatsApp call, sikhona bayifaka kula xa bayifowune ku-loudspeaker. After ke ngoku wabuza uba Mr Jonathan nabo bafundi basevula kwenzeka ntoni. Wathi uMr Jonathan lobana akekho sure ngento yenzekayo uba kuzokwakhiwa nini evula, but usinika i-2 weeks, but ngala 2 weeks akuzukwakhiwa, kusizawuhlalwa imeeting kwenze uba kutshuze uba kubekwe idate uba kuzawuqalwa nini isetyenzwa evula. Kwakhona uba kuzawuphinde kuhlalwe nini ile ntoza, kukhethwe yeyiphi i-construction ezawusebenza. And nayo laa construction xa seyikhethiwe ayizuyinikwa lale ntoza, ayizusebenza ikayifumane ile ntoza ileta, funeka ifumane laa leta. Then ke ngoku thina saqomba okay sure le 2 weeks bakusinike yona sizohlala nje, ngoba khange babe sure uba le 2 weeks seyizawuhlala nini le meeting, bathe between i-2 weeks. So kothi saqomba okay sure since ezi meeting besiyihlala ngoLwesithathu thina sizawustrike kwenze uba uLwesithathu lo which is ungomso bayihlale le meeting ngenkani, ngoba kudala sikhalaza 13 years yonke. So yiloo nto thina sisastrike, then ke ngoku asimiselanga uyeka uba le meeting ayizuhlala. Luthando, last year isikolo siqhube njani ku-matric pass? Sipase ngo-93.5%. 93 years. And with le nto niyenzayo this year, na last year bekhona i-protest apha, every year kubakho i-protest, but as i-students alapha niyamaneja ufumana above 90 qho. And kulo nyaka still let's hope uba ndokwazi umfumana 9. Don't you think uba mhlawumbi ezi movement zenzayo ziyandilayisa especially ama-grade 12 to ekulantikeni ekufundeni? Ziyasidilayisa kodwa ke alikho ixesha elirayithi for uba kutoyitoye. Yiloo sizaqomba nani masiphe sitoyitoye ngoba alikho ixesha elirayithi. Noba sibe sinotoyitoye xa sekuvula isikolo ngoJulayi beke izawuthi silate masinike isilabhasi. Yeah, and i-conditions ezi zezona nizikhalazelayo buthe nibhalele phantsi komthi nilapha elantikeni, and umuntu ebethetha about uba nihlala nibanintsi ediskini eyi-1 niyaxoxisana. Siba yi-185 eklasini eyi-1. Last year double desk kuhlala abantu abayi-2, hlala siba yi-3 na-40. Last year bekhutshwe la mabhangalo akasebenzi okanye kwenzeka ntoni okanye mambalwa na? Amabhangala tata kwakuthiwe kuzawufika amabhangala ayi-10, kusafike 3. So amabhangala asoze sanele phaa kula mabhangala, sisebenza amabhangala ayi-2 for 12D no-12A qha, because 12C mninzi kunazo zonke iklasi, so basebenzisa iiklasi zesikolo. And now that ndibona amapolisa ephaa endleleni noprincipal uzama uthetha, uthini uprincipal kuni? Principal uthi uyifumene imessage from Mr Mbuku uthi nobana into yasevula Mazibuko ikwi-pipeline, akamazi naye uba uthetha inyani okanye, which is go nathi salindile ke ngoku. Okay, and amapolisa phaa esitratweni khanga nisokolise khona njengoba nitshisa isitrato? Khangasisokolisa amapolisa namhlanje. Yeah, and plan zenu uba nizoyenza deseni, because uprincipal benicela uba ngomso nibuyele esikolweni. Ithini i-response yenu ezilande abafundi? I-response yethu ayikaphumi ngoba sikahlali ezabafundi after la meeting besisabelisa. Okay, so i-response yethu I think mhlawumbi by namhlanje sabe sesiyazi uba sithini. Nithini ningabafundi? And okay, so aniyazi uba izothini into yangomso until nidecide nihlale nangabafundi? Okay, and buthe ufuna usibonisa apha ngaphakathi uba kuqhubeka ntoni nazo eziphi ezinto ezikhalazelayo, singaya ngaphakathi? Sure. Apha menyere andiyaba zeza klasi ezazitshisiwe ezi njani, abantu batshayela apha. So yenye classroom lena
zikhona ezinye yena lapha mina reliya ichile nazo acha zonke ezilapha phezulu yonke le block. naye ichile bazange iche kakhulu le roof nomsana uphephethe ngoku yona le ngaba kule ndawo But yabona kukhule imithi ngaphakathi kudala. Kutsho kudala nyani minyeri bakho sikwenzi into wasoya then from kwecala kibo ezi labs ezidala ngoku akusewoyo into kakhulu into ye-chemistry apha esikoleni apho kwecala yini ayi-lab for abantwana ababenza into ze-chemistry. Okay. Seyinjena ngoku seyikhule nemithi. So now i-lab yenu anisena lab okanye? Isekho kwawubakho i-lab apha esikoleni. Umzekelo 12A zonke classes ka-A ezenza iloza i-physics ne-science ziyayifeyili iloza i-practicals because ayikho i-lab apha esikoleni. Okay. Nancy Lane. This was one of the e-labs apha esikoleni engineering. Yo. Abantu balahla lapha. Okay. Elibhangala eli lapha elesithathu ngoku ayifika namabhangala kwakuthiwa ulungiselelwa u-grade 12 eli alingapha yana lisetshenziswa for u-12A no-12B eli belilungiselelwe u-12C but kuba abantwana bebanintsi ngaphakathi eklasini abakwazanga ukuba bangeniswe bonke apha ngoba abakho ispace asikhoyini apha basuswa apha baza apha kulena iklasi kwalena iklasi ayikho kwi-condition e-right kukho indawo ezivulekileyo ngaphezulu imvula iyangena ngaphakathi kuyo le iklasi bakuyo. Yena kutishara yayiyene ezindlini yabo abantu ngobahlala apha batyele apha abanye bayatshaya phala lapho khona nemithi sifundela kuzo i-right ewe zinayo isilingi zinazo roof but amanzi ayangena afika agcwale phaa kwisilingi so abantwana bakwazi ukufunda umzekelo phaa eklasini kwa-11C kwenzekele then ubekho eliholo lapho iphetheke ngo-2020 noba mhlawumbi kwahamba mhlawumbi i-6 months bafunyanwa umntu ozayilungisa kwathiwa sifumene imali kwaMutsepe yayi-300,000 so kwathiwa ke ufakela namaplanga 100,000 150,000 enye 150,000 asiyazi uba yini kuthiwa 150,000 isibini zange ifike So ngathi sekumoshakala kwala maplanga njengoba. So lo mntu uthi wayisenza lento uthi lento yongoku liyayisametharishi laa nto 150,000 yokuqala wayifumana le uba kwenziwe lento but ngokuba lento iseyimoshona imvula lamaplanga la 150,000 yesibini yoba kufakwa amazinki le nto zange ingene so if ever ke ngoku uzawuphinde kuqala uthi la mfuneka anikwe yonke enye imali uba iqale kuqala leni ngoba la maplanga amoshakele wamoshona imvula kwayo Sebhendile yabo. yeah. Okay. Then phaa kunaqala bisi-staff room somem esiyabhala phantsi naso yenye yemosho yilaa disaster yemvula yayisi-staff room somem bona inje can see kukhona iincwadi zabafundi apha zimoshakele yonke oko yayilaa disaster ngo-2020 I think ngalo nyaka oko izange iphinde ilungiswe incwadi nazi moshakele ngoku apha and into ke ngoku apha kukho i-textbook asisakwazi ufumana i-textbooks because nazi zamoshakala apha and isikolo sithi asikwazi ufumana another textbook from i-department andiyazi noba ithini loo nto ngoba ziyafana nje azingathi azikho ngoba nazi moshakele apha. Andifuni ukuthi siva kabuhlungu andifuni ukuthi siva kamandi but singabazali si-disappointed
Department of Education because le protest yenziwa ngabafundi ayiqali ukwenziwa kulo nyaka. It's been 13 years uhanjelwe esi sikolo sasevula Masibuko. Kuloo nto leyo yokuba abantwana baka grade 12 beze nalamanani beza nawo aphezulu lona into kunqaba kusebenza otishara. Usebenza thina singabazali sincedisana notishara. Ibhlungu into obuzathi xa ufika phe esikolweni ungumzali ufumanise ba kwi-class nganye kho abantwana abayi 100 and something. Imagine utishara oyi-1 ozawutitsha abantwana abayi 100 and something. Abantwana bethu abafani abanye zizilo ulena. Umntwana ozawuhlala ngapha yangasemva utishara uzawuthetha lo abantwana bethu okoqala bayahlekana uzaxa phakamisa isandla lowa athi akavanga uzawuhlekwa ngabanye uzamphinda njani umtishara la mntana ukumfundisa abe elindo lehenye 100 and something kwenye class ixesha liyahamba ixesha lifutshane phaya kwa education uzafuneka uprincipal asi-results bazaphinda babuze omisa ukuthiwa i-results zenu zidropha njani balibale okokuba bona basebenza phantsi kweemeko ezinjeni balibale ukuba abantwana bapakishene kwiclass A1 beyi-100 and something ayonto yangoku lelo kuhamba kwabantwana apha bekusenziwe esi structure sikamotsepe ufikile apho i-Department of Education wathi rongo le nto yenziwe apha sabuza xa irongo utheni ningezini izokwenza right because sekude kuzokwenziwa esi structure esithi singabazali sathi sicela nje ukuba kubekho ii-classes ezenziwayo so that kuzophunguleka inani kwezi classes abantwana bapinqene kuzo. Imagine xa uzawuthiwa kula last year bekuthiwa abantwana bangena ngeentsuku umntana osuka ku-grade 7 ozaza ku-grade 8 e-high school uzawungena namhlanje angangeni ngomso angene ngomso xa ephinde ebuya la mntana akasayazi laa nto ebeyifundiswe yona Monday. So abantwana bazeka mzekweni kulaa nto ibiyenziwe ngaba bakulo nyaka pheleyo but u-Department of Education naleyo akayiboneli ntweni singabazali siyakhala sibuhlungu kudala siyi-SGBC siya phaa kulaa rhubusana akho nto eyenzekayo inguloba baselane ngebhola omnye uthi ngapha omnye uthi ngapha omnye uthi ngapha akho mntu uzade aphume entweni athi hayi ngoku sihambe saphelapha into eyenziwayo kukubhanqa bayaya abantwana nabo bayokhala kuthiwa hayi sizofika ngemini ethile siye singabazali si-SGB hayi sizofika ngemini ethile akho mntu udazene information ebhadlileyo. But tell just if unonika abantu i-background oba for oba isikolo side sifikelele to le ndawo sikuyo ngoku uyabona I know kumke amazinki ngalala January 8 and before that siside sazofika salo hlobo kwenzeke ntoni kuso. Before that esa sikolo esa classes zipha ezantsi uzibonayo zazitshila ngabantwana bebeyitoyitoya ngelo xesha. Yeah. Kwangoko akwalandelelwa ukuba kuzobuildwa eza classes. So it was abafundi abazitshisileyo ababegelo xesha babefunda ngalo enaba besebe primary aba bantwana. Yeah. It's been 13 years. 13 years. Imagine aba ngoba bebenangaphi ngoko. So basapanishelwa so basapanishelwa into eyenziwe ngabefundi belo xesha mhlawumbe sebephangela naba babefundi ngoku still u-Department of Education akakayihoyi laa nto abantu abangenayo phambi kwabo abantwana nabo bayihambela even i-SGB ezazikhona kuloo minyaka zayihambela le nto yesi sikolo sekude kuzofika ke ngoku lowa umoya wawufikile uzogciliza ezi iiklasi akukalungiswa eziya naleyo into sayihambela yezi classes zawiswa ngumoya kwathiwa phayana hayi ikhona imali ka-disaster asikayiboni kwathiwa phayana hayi ikhona i-1 million ye-beautification sinose sininike yona niseke nikhabe nisenza ngayo sibone uba u-beautification sawumenza njani na sathi asisafuni naloo beautification asisafuni ke noba nilungisa isikolo sinenzela ke yoku indlela elula sicela i-prefabs sabenzela indlela elula sicela i-prefabs beza apha abantu bakwa-education bazosithembisa bathi sizawuninika ii-prefabs ezi-10 kwafika ii-prefabs ezi-3 kwezo prefabs zi-3 zifike eza prefabs zingenambani icondition eza prefabs kwayona bengekayilungisi because xa simane sisiza apha esikolweni sifika abantwana besaficane sesibuza ezi prefabs zingade zivule zithini kwakufuna sekuba makufowunela aba bantu babeziseza prefabs bathi asikabhatali imali yethu uba sizisezi prefabs sathi asikwazi baningi ababhatali because nanithe kuthi kwale mali nisizisela ngayo ezi prefabs yimali ibishiyeke kwisikolo esithile benisenza yitshintshile nithenge ngayo ezi prefabs so ipheya lapha evula mazibuke imali yokuba kuthengwe ezalapha evula mazibuke ii-prefabs kwafuneka siphinde sihambe inyawo beshushu ukuze kubekho umbane phaa kweza prefab because u-grade 12 engakwazi ufundela abanye abantwana bahlala ezikolweni baya-crossnight but abalapha babefuneka uba xa bezile funeka bagoduswe okanye balayite ngefowuni because akho mbane kwakule into bayiphathelweyo so yonke nje into esiyenzelwayo thina ivele nje andiyamanzayibiza ndithi ivele nje ibe yintoni na. But siswam the positive part about leyo into
you're still maintaining above 90% pass Exactly, rate. but exactly. Ibonisa uba i-commitment yabazali, i-commitment yotishara balapha, i-commitment just ye-SGB to make sure uba ivula mazibuko ayivali Yes. ngenxa yoba kuthiwa kuyatshonwa. Yes. If bayafuna uyivala, if olu hlobo unojonga ngayo ngathi sisikolo nje mhlawumbi abane-intentions zoba abafuna usirenewisha, abafuna usibuilda because uyofumanisa i-department ivula izikolo ezininzi kwindawo Yes, ngendawo, yes. but iyeka ezi zikolo zilolu hlobo. But anyway, moving forward siswam now, abafundi uprincipal sidibene naye ecenga abafundi uba babuyele eklasini ngomso, whatever yenziwayo yenziwe beseziklasini. Nina niyi-SGB nithini amalunga nathi naleyo into? Sinestress ibhuti because ekugqibeleni ixesha lihamba for grade 12. Yes. And kuzawubhalelwa uJuni ngoku. And ezi le test bazayibhala ngule kaJuni yile funeka beaplaye ngalo for ezi facilities. But asikwazi ukuthi abantwana buyelana eziklasini. Thina sihlala emakhaya sihlali esikolweni asifundi, ngaba abafundayo, ngaba abatywa ikona. So thina whatever yenzayo kufuneka basime siba support. Ewe sibuhlungu because umgangatho wesikolo ngokuzawuhla. Kulo nyaka phela befana basize nayo 100% because besimminca into ba xa sinofumana eza prefabs zoyi10 sizawuza nayo 100%. But asikwazanga ngenxa yoba aba balasiya abantwana baye benza itoyitoyi balibaziseka njengaba nangokuba benza itoyitoyi ngenxa yoba ikon iviwa ngabo. Ubhlungu into bomntana azawuhlala eklasini bebaninzi, lento nditsho ba baninzi. Umntana othatha kade uzawuthini, uzakwenza njani? So eyangomso because abafundi bathi basewane meeting badecide uba bathini ngomso, nina ningabazali ni-100% behind abantwana bethu. Hayi, si-100% behind abantwana bethu thina because asizothi bantwana ngenani esikolweni because ekugqibeleni nathi siba xa umntana ezawufika phaa endlini akazukwanto xa uzobuza kutishara kutheni ethe awuxeba mzali kaloku baninzi abantwana baphaa etawuni bangoma-34 eklasini, bangoma-20 into eklasini. But aba bethu babantu abamnyama xa sisithi kuba hambani iyane eziklasini siyabafeyila kwathina singabazali. That means siyambilisana no Department of Education. Whatever Department of Education ayenzayo mhlawumbi bazawuthi bona hayi niyasincasha ninqelelana nabo. So ikon etya bona yikon etya thina singabazali. Sinewari thina si-SGB andifuna uphosisa but sinewari because ixesha lincinci and ixesha liyabaleka. Into esifunayo zii-results zobazali apha evula mazibuko ziphinde zibe kulaa nto bezikuyo. Okwesibini, uqomba uDepartment of Education akanazo intloni. Isikolo sasevula mazibuko kwasemculweni senza miracles. Babakhona basibukele. Omisi bazama ngandlela zonke okokuba abantwana okanye esi sikolo noko sibe semgangathweni ophezulu. But still le into abayiboni. Bazakwala xa bebona ivula mazibuko isezindaweni eziphezulu. Umuntu uzawuphakama athathe iflag athi wavula mazibuko. Umuntu athi hayi province yam, umuntu athi hayi intontoni yam, ayibange ngongathi beyazi bakwenzeka ntoni apha ezantsi emgqubeni. Masibulele siswam ixesha lakho, Nkosi.